Mapan changlakpa Meetop Singda voting right Piduna Leingaklon Da Khut Thingjinkhrabadi ngamnabagi right pikhrabadi Manipur da ILP Chatnabagi Wahanthok Leite haina JCILPS ki Convenor Thiyam Saratchandra phongdorakli Wafamasi Special Summary Revision of Electoral Roll 2024 ge final publication mathang chahi ki January mangada phongdoriba asiga mari lainaranga se Kwa Kaithal Takhelambam Laikai de Laiba Joint Committee on Inner Line Permit System JCILPS ki office ta pangthokiba pawgi mifam amada mahakna phongdokibane Paugi mifam aduda Saratchandra hai state asida changlakpa Meetop singe maming matha electoral roll da hapchila haibase miyamna khangnaraba wafamne state asidagi Meetop khandoknaba haiduna mamang thaktagi tongan baluf amasung Leingakai yanakiba wafamsing ado thabakta onthokpagi mahut irang thaidoknaba oina thokle Masina Manipur sing ngasi de awaba pibam ama mayok naraga leide Churachandpur amasung Kangpokpina chingba mafam Singda Meetop kaya amasu nauna changsilaktuna state asida demographic imbalance thokhalle hairba mafam sing asida leiramba miyoi kaya hojik thokliba irang asina maram oiraga lanjenaba yaude lanjenariba sing adugi ayaba yaudana electoral roll dagi lauthokkhibagi wafam amasu thorakle Nauna phongdoriba electoral roll ase Leingakna yangsindana isyaida sina thokiba tarabade hena khudong chadaba kaya mayuknagani masi thoktanaba Leingak asina constituency singda leiriba Meetop sing khangdoknaba honase amaromda yumthangnariba Myanmar ge fibam asina Manipur da changlakpa refugees singe biometric launaba Union Home Ministry ge maikaidage khangalakrabasu hojik fawba thabakta onthoktana leide Masida Sundatana Meetop Khandoknaba haiduna Manipur State Population Commission linkhatkhrabaso ngasi fawba thabak mapung fana tawba ngamdana leide Phibam masida asum leirabade tungda hena awaba kaya thengnarakani haina Saratchandra makhatana phungdokhe koi political party ayambana koi tumina yengduna leibagi mahutta tungi lambi yengna thabak si tawham thokpani adubu taraktaba ngasi langdam masida akoigi sanction lakhiba Meetop singsina Lamdam Singi Semilonda, Akogi Paisilakpa, Hujina Mu, Akogi Rantida Leingaklon Da Marata, Sinabagi, Kongtang Sing Marakta, electoral roll the Mingchan Sinba, Asina Singba, Mayam Sitorokani, Maramasin Akogi voter list, Hapsinba, Akogi Labor Mayam Silokto, Novita Mukta, Akogi Meetop da voting right, be the Naba, Amadi, Ranti, Amadi Leingaklon Da, Pangan Sakti, be the Naba, Togabani, Karigumasi, pikhrabadi, inner line farming system, Chalabasu, Akogi Todona Carnival, Hero Habit Hamjage.